Temat wykorzystania AI w pracy programisty czy jakiejkolwiek innej pracy to jest temat oczywiście mocno kontrowersyjny, chociaż ostatnio i Unia Europejska i chociażby OpenAI starają się powoli wypracowywać jakieś standardy korzystania czy budowania tego typu rozwiązań, ale na razie jest to tutaj temat do żywych dyskusji, za które oczywiście jak zawsze bardzo dziękuję w komentarzach. Ale my tym dzisiaj, czy ja tym dzisiaj nie będę się zajmował. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć, czy wykorzystuję jakiekolwiek AI w swojej pracy, a raczej, bo pewnie się domyślacie, że odpowiedź to jest tak, w jaki sposób je wykorzystuję. Oczywiście w tym temacie, czy może nie oczywiście, ale mówię Wam już teraz, że w tym temacie jestem raczej początkującym, jestem raczej amatorem, ale myślę, że taka informacja może się niektórym przydać, albo po prostu będzie taką ciekawostką, o której warto, czy chce się zwyczajnie gdzieś tam w tle posłuchać. Jeżeli jesteś na kanale już kolejny raz, to pamiętaj, że jak zawsze od razu warto zostawić łapkę w górę. Jeżeli jakimś cudem jeszcze tego nie robisz, to już teraz subskrybuj mój kanał i po intro przejdźmy już do konkretów. Tak jak wspomniałem w temacie wykorzystania AI, jestem raczej osobą, która tutaj stawia nieśmiało pierwsze kroki. Myślę, że nie jestem nawet blisko bycia power userem tego rozwiązania, czy jakiegokolwiek rozwiązania opartego o tą technologię. Ale jeżeli chodzi o wykorzystanie różnego typu narzędzi wspieranych jakkolwiek postrzeganą sztuczną inteligencją, to wydaje mi się, że całkiem fajnie ułatwiają mi pewne zadania. No i tak idąc po kolei, to najprostsza rzecz, którą prawdopodobnie widzicie nawet na miniaturce tego filmu, bo zakładam, że wykorzystam właśnie do tego AI, no to jest po prostu generowanie jakichś obrazków. Raczej nie spodziewam się, że uda mi się wygenerować obrazek, który w 100% będzie wystarczający do tego, żeby umieścić go na miniaturze. No bo też na przykład, co bardzo dobrze widać właśnie często po tych miniaturach, które ostatnio się zaczęły pojawiać na YouTubie, AI, czy w tym wypadku DALL-E, kompletnie nie radzi sobie z wstawianiem tekstu na obrazki. Myślę, że jest to oczywiste też z powodu tego, w jaki sposób to rozwiązanie działa i to jest po prostu statystyka. Więc ta statystyka nie zawsze tutaj dobrze trafia. Także na pewno jakiekolwiek tutaj obrazki zawierające tekst wymagają albo poprawy, albo zwyczajnie zaakceptowania, że tam są jakieś śmieci, artefakty i to nie nadaje się jako pełnoprawna grafika, chociażby właśnie do miniaturek, ale wykorzystuję to do właśnie generowania jakiegoś tła, jakiegoś elementu graficznego. Chociaż muszę przyznać, że w przypadku wykorzystywania DALL-E od OpenAI średnio jestem z tego zadowolony. To znaczy, te wszystkie obrazki są takie strasznie, mają taki dziwny vibe, takiego, ja bym to określił jako taki lepki obrazek, taki strasznie rozpaćkany. To znaczy, ma się wrażenie, że to jest taka trochę maź na tym. Jest to taki dziwny vibe, specyficzny styl, który w moim przypadku za każdym razem właśnie DALL-E generuje. Nie udało mi się promptować go tak, żeby wygenerował coś faktycznie takiego naturalnego. Nie sądzę, że jest w stanie to zrobić. Może inne narzędzia by sobie poradziły lepiej. No jak korzystam z DALL-E od OpenAI i tutaj no tam miniaturka chociażby do tego tematu Blazora, czy jakaś miniaturka związana z jeszcze jakimś tematem, no były po części wygenerowane właśnie przez AI, więc mogę powiedzieć, że wykorzystuję do tego to narzędzie w postaci akurat usługi DALL-E. Jest to ok jako jakieś urozmaicenie, ale i tak muszę później się z tym pobawić w jakimś programie graficznym, więc żeby tam dołożyć jakiś tekst, jakieś elementy dodatkowe, czasem swoją osobę, bo szczerze mówiąc akurat DALL-E kompletnie nic sobie nie robi z tego, że tam wrzucę jakieś swoje zdjęcia jako referencję, to akurat jest dla niego mało ważne i tak generuje zupełnie inny. Więc skoro i tak muszę się bawić graficznie w tym, to bardzo rzadko korzystam akurat z tej opcji, bo wolę sobie już na spokojnie poskładać to zwyczajnie z jakichś asetów dostępnych na stronach z darmowymi, legalnymi asetami. Ja korzystam akurat na przykład z Unsplash, korzystam z Freepik, chyba z tych dwóch, tak? Czyli Freepik i Unsplash to są takie dwa najczęściej przeze mnie używane źródła i tam są darmowe do użytku komercyjnego po prostu zdjęcia i grafiki. Więc jeżeli chodzi o
kwestie graficzne to tyle. Nie bawiłem się jeszcze w generowanie na przykład filmów czy tym podobnych rzeczy. Wiem, że są narzędzia do tego, ale jeszcze tutaj nie miałem żadnej okazji, więc nie mogę powiedzieć, że jakkolwiek AI wykorzystuję w tym obszarze. Drugi temat, który w sumie zaczynam dopiero wykorzystywać, to znaczy raczej to są jakieś takie moje pierwsze próby, to jest kwestia robienia transkrypcji do wideo. Ostatnio mi się nie udało jeszcze wrzucić do filmu napisów właśnie wygenerowanych przez takie narzędzie, a próbuję tutaj użyć Whispera, też od OpenAI, ale powód był taki bardzo prozaiczny, po prostu kwestia konfiguracji, bo tam jest konfiguracja po prostu biblioteki Pythonowej i z jakiegoś powodu na mojej karcie graficznej nie chcę ruszyć, nie chcę używać po prostu rdzenia i CUDA. To powoduje, że nawet na moim 24-wątkowym procesorze generowanie dobrych, fajnych napisów trwa strasznie długo i po prostu jeszcze do tej pory nie miałem czasu na tyle długo zostawić komputera nieużywanego czy po prostu włączonego, żeby wygenerować sobie napisy i nie wydaje mi się, że w takiej formie byłoby to efektywne, bo jeżeli wygenerowanie napisów trwa godzinę lub dłużej, nawet jeżeli to jest tam pół godziny czy godzinny film, no to jest trochę nieakceptowalne, ale no to nie jest kwestia tego, że coś tutaj źle działa pod względem generowania napisów, to jest kwestia tego, że to trwa zbyt długo, ale no to wynika z tego, że nie potrafię za bardzo zmusić tutaj całego tego zestawu do działania z moją kartą graficzną, żeby faktycznie to się fajnie szybko generowało, ale jak patrzyłem na efekty, to efekty są świetne i zdecydowanie, jeżeli tylko uda mi się tutaj ograć temat czasu generowania tych napisów, to spodziewajcie się, że wszystkie moje filmy, zarówno nowe, jak i te starsze, będą miały napisy, bo jakość generowania tych napisów jest naprawdę bardzo dobra i czasami nawet fragmenty, w których ja tak miałem czasem wątpliwość, nawet przy montażu, czy na pewno w miarę wyraźnie coś powiedziałem, czy rozumiem, co faktycznie tam powiedziałem, to tutaj Whisper sobie jak najbardziej świetnie z tym poradził i generuje bardzo dobre napisy, które naprawdę wymagają minimalnych poprawek, także to jest dużo lepsze niż to, co oferuje YouTube, bo YouTube ma też narzędzie do generowania napisów, ale ono jest kompletnie nie w tej lidze, generuje dużo gorsze napisy, one są strasznie czasami dziwne, bardzo słabej jakości i raz próbowałem tego użyć chyba, czy dwa i naprawdę nie byłem w ogóle zadowolony z efektów. Tutaj od razu bez nawet jakichkolwiek poprawek jest super, więc to jest drugie miejsce, w którym AI jakkolwiek używam albo przynajmniej zaczynam używać. Trzeci obszar to jest coś, w czym próbowałem używać AI, ale się strasznie zawiodłem. To znaczy tutaj myślę, że dużo wynika z tego, że po prostu nie umiem się za bardzo posługiwać tym narzędziem dobrze, czy inaczej mówiąc nie umiem dobrze promptować, ale trochę próbowałem używać właśnie czatu GPT w wersji 4, żeby nie było, do generowania treści i do generowania na przykład jakichś pomysłów na treści, jakiegoś wypełniania treści. I tutaj w przypadku jakichś takich tematów mocniej programistycznych, technicznych, związanych z takimi zagadnieniami właśnie stricte informatycznymi i projektowymi, to absolutnie nie byłem w stanie uzyskać zadowalających efektów. Naprawdę takie... Tutaj nie chcę od razu skreślać tych narzędzi, nie? Jakby nie chcę mówić, że są totalnie do dupy, ale to, co dostawałem, było takie nijakie, takie miałkie. Nawet nie chcę mówić, że to jest poziom jakiegoś autogenerowanego artykułu, bo naprawdę efekty były strasznie słabe. Wiele razy podchodziłem do tego tematu, czy to wygenerowanie jakiegoś planu kursu, czy to na podstawie oczywiście całkiem rozbudowanego mojego opisu, jakiejś tam dyskusji, czy też generowanie jakichś podsumowań, jakiegoś rozwinięcia tematu, mimo że wstawiałem jakieś oczywiście informacje, które chcę zawrzeć, starałem się wypunktować na przykład o czym chcę powiedzieć i później chciałem, żeby mi to wygenerowało na przykład jakąś treść prezentacji, czy artykułu, czy czegokolwiek tego typu i to było dla mnie tak za każdym razem strasznie nijakie, że ja się mocno zniechęciłem do generowania jakiejkolwiek treści takiej tekstowej, takiej może nie fabularnej, ale takiej
mającej przedstawić jakiś temat, że nawet teraz akurat w narzędziu, które używam do wysyłania maili, też jest tam teoretycznie opcja generowania treści maila przez AI i ja nawet nie chcę w to klikać. Jakby ja już czuję, jaką kaszanę to prawdopodobnie wyprodukuje. No ale tak jak mówię, to może wynikać z tego, że po prostu tego promptować dobrze nie umiem, albo zwyczajnie obszar, w którym się poruszam, kompletnie nie pasuje do treści, którą potrafi właśnie ten ChatGPT wygenerować, bo nie próbowałem, szczerze mówiąc, w takich bardziej luźnych formach. No nie próbowałem żadnych fabuł, nie próbowałem żadnych treści bardziej miękkich, tylko skupiałem się przede wszystkim na kwestiach jakichś bardziej technicznych i bardzo tutaj muszę powiedzieć, że ten czat generuje mega generyczne odpowiedzi, które nawet po próbach dopromptowania tego, dociśnięcia, żeby tam jednak zmienił zdanie, to cały czas wypluwał w kółko te same, nic nieznaczące pomysły, które nie miały żadnej treści, a miały, no kiedyś miały dużo słów, teraz nawet nie ma dużo słów, bo się co chwilę zawiesza i albo twierdzi, że tyle wystarczy, więc jest to mega słabe, no ale muszę powiedzieć, że faktycznie starałem się z tego korzystać, tak? Czyli to był trzeci punkt, w którym jakkolwiek wykorzystywałem, można powiedzieć, niestety bez większych efektów, to AI. No i w końcu przechodzimy do rzeczy ciekawych, czyli wykorzystanie właśnie tutaj sztucznej inteligencji przy wsparciu podczas programowania. I tu będą dwa punkty. Pierwszy to są rzeczy takie związane z jakimiś bardzo tymczasowymi rozwiązaniami. To są takie rzeczy związane z czymś, co potrzebuję na szybko. I tutaj faktycznie wykorzystuję już narzędzie Copilot Chat, czyli mam po prostu wykupiony GitHub Copilot i tam jest opcja czatu, czy tam czata i z tego korzystam i faktycznie korzystałem z tego w pracy. I używam tego w dwóch obszarach. A nie, tutaj mała poprawka. Faktycznie w jednej rzeczy korzystałem z ChatGPT. To jest kwestia generowania jakichś losowych danych. Miałem taki przypadek, że potrzebowałem wygenerować bardzo dużego JSON-a o konkretnym rozmiarze, bo tam chodziło o to, żeby po prostu zrobić ilość danych, która przekraczała pewne limity, żeby tam pokazać pewną rzecz, pewien problem, który wynika w jednym narzędziu. No i potrzebowałem wygenerować tam, nie wiem, załóżmy 60 MB JSON-a z danymi, które są w konkretnej strukturze, które mają konkretny format. No i w tym wypadku albo mogłem napisać swoje narzędzie do tego, albo po prostu poprosiłem ChatGPT, żeby mi coś takiego wygenerował. No i faktycznie dostałem 60 MB JSON-a ładnie spakowanego i wysłanego do mnie po to, żebym sobie mógł to wrzucić w narzędzie. No i tutaj się dane zgadzały, więc do generowania takich danych o konkretnej strukturze, które nie są bezpośrednio tam gdzieś w kodzie używane, tylko po prostu potrzebuję jakoś je wrzucić, czyli pewnie jakieś SQL-ki, tego typu sprawy, to tutaj wykorzystuję AI i to się bardzo fajnie sprawdza. Chociaż problem jest taki, przynajmniej przy czacie GPT, i co zostało też zauważone na Twitterze, że ChatGPT ostatnio zaczął bardzo oszczędnie podchodzić do generowania takich treści i na przykład jak poprosicie go o wygenerowanie, nie wiem, 100 rekordów, to wam wygeneruje 10 i powie, że resztę sobie zrób według tego wzorca, nie? I strasznie ciężko go zmusić, żeby tego było więcej, więc tutaj ewidentnie zaczęli oszczędzać, także zobaczę, jak to będzie wyglądało dalej. Aż tak często tego rozwiązania nie potrzebuję używać, nie potrzebuję tego typu zadań robić często, ale jeżeli już potrzebuję, to faktycznie to fajnie działa, no bo nie trzeba pisać do tego kodu, tylko wpisuję mniej więcej strukturę, wpisuję, gdzie tam się mają zmieniać dane, albo w jaki sposób, ile tych danych potrzebuję, w jakim formacie i dostaję gotowy wynik, nawet właśnie w postaci już gotowego pliku do ściągnięcia. Także rzadko, ale wykorzystuję to po to, żeby jakieś takie, no głównie bardzo duże dane, które mają bardziej skomplikowaną strukturę sobie wygenerować. Drugi case tutaj w obszarze takich bardzo szybkich, tymczasowych rzeczy, myślę, że jest dosyć ciekawy. Myślę, że to niektórym może się jakoś przydać. Mianowicie chodzi o to, że miałem taki case, gdzie potrzebowałem z jednej strony napisać skrypty, które mi wyciągną pewne dane z bazy danych,
Tam konkretnie chodziło właśnie o tą bazę Cosmos DB i skrypty pisane w języku Gremlin, czy tam w składni Gremlin, czy jakkolwiek to nazwiemy. I to nie było coś, co miało później iść do aplikacji, tylko potrzebowałem po prostu z tej bazy wyciągnąć jakieś konkretne dane, czy też raczej zobaczyć, czy w ogóle da się za pomocą tego API wyciągnąć jakieś w konkretnym formacie dane. I też nie jestem ekspertem od tego języka zapytań, więc też nie wiedziałem, nie znałem wszystkich jego możliwości. Faktycznie wyglądało to tak, że podawałem mniej więcej, jaki mam przypadek, jakie dane potrzebuję wyciągnąć i że chcę to zrobić właśnie za pomocą Gremlina i dostawałem gotowy skrypt, który mogłem sobie sprawdzić na mojej bazie danych i dostać jakiś wynik. I to całkiem fajnie działa. To znaczy tutaj już korzystałem z właśnie tego wspomnianego wcześniej Copilot Chat i to działa super, zwłaszcza, że mogę to sobie używać bezpośrednio w IDE, czy tam w Visual Studio Code, czy w Riderze, więc mam cały czas to pod ręką. Także to bardzo fajnie działa właśnie do generowania takich skryptów, które mają coś wyciągnąć na przykład. I drugi case, który trochę się z tym łączy, czy nawet bardzo mocno się z tym łączy, bo jak już te dane sobie powyciągałem w jakimś tam formacie, to potrzebowałem też na ich podstawie przygotować takie po prostu moki, które wrzucę plik JSON i on będzie tam pobierany przez jakiś JSON server, czy inne tego typu rozwiązanie, które będą nasi frontendowcy mogli sobie używać. No i najłatwiej akurat ten format było przekonwertować z pomocą JavaScriptu, ale trochę mi się nie chciało pisać skryptów do tego, nie? Więc Copilot Chat bardzo dobrze mi wygenerował po prostu skrypty javascriptowe, które robiły konkretne rzeczy. Pisałem mu, że mam taki format danych i nawet mogłem mu po prostu powiedzieć, że to jest format danych zapisany w tym pliku, który właśnie mamy otwarty i potrzebuję dostać taką strukturę danych i napisz mi tutaj kod javascriptowy, który mi to przykonwertuje i faktycznie to działało całkiem fajnie i to jest taki case, w którym Copilot Chat wykorzystuje, myślę, że najczęściej, czyli po prostu pisanie jakichś takich bardzo tymczasowych skryptów w językach, które nie są moim głównym językiem. No tam jeszcze w JavaScriptie pewnie bym coś tam pomodził, ale trochę mi się nie chciało nawet szukać tego, nie? Nie chciało mi się tam dokładnie przypominać, jak tam się te wszystkie operacje na tablicach i tak dalej robiło, bo tego nie potrzebuję na co dzień i było mi to potrzebne dosłownie na 10 minut, więc zamiast szukać gdzieś tam po internecie i kleić z tego jakieś jedno rozwiązanie na podstawie wielu różnych odpowiedzi, no to sobie po prostu poprosiłem narzędzie, które mi dało gotowy skrypcik, który zadziałał i fajnie to wszystko mi przyspieszyło pracę. Z tych wszystkich narzędzi, czyli właściwie głównie z tych od OpenAI i tych od Microsoftu, to jednak Copilot tutaj dostaje dużo większego plusa, przynajmniej jeżeli chodzi o ilość czasu, który w nim poświęcam versus narzędzia bezpośrednio od OpenAI. No i to był właśnie ten czwarty punkt. I w końcu coś, co bezpośrednio się łączy z tytułem, czy tam miniaturką tego filmu. Jeszcze nie wiem, gdzie dokładnie umieszczę ten tekst, ale chodzi o generowanie kodu, czyli to, co nam zabiera wszystkim programistom pracę. Przyznaję się, korzystam z Copilota do generowania kodu. I jest to narzędzie, bez którego w tym momencie sobie nie wyobrażam wydajnej pracy. I zdecydowanie, nawet jeżeli podwoją cenę, potroją cenę, to myślę, że dalej będę za to płacił i będzie to warte swoich pieniędzy, bo naprawdę jest to świetne narzędzie, tylko że do konkretnych zastosowań. Fajnie to kolega niedawno ujął, że Copilot świetnie się sprawdza w takim kodzie boilerplate, czyli takim kodzie, który jest gdzieś tam pomiędzy tą naszą główną logiką. I faktycznie, jak tak się nad tym zastanowię, to głównie właśnie do tego wykorzystuję Copilota. Czyli ja muszę wiedzieć, co robię, muszę wiedzieć, jakie potrzebuję dane, jakie potrzebuję, jaką logikę potrzebuję, jaką metodę potrzebuję, ale już wypełnienie tego bardzo dobrze właśnie jest robione za pomocą Copilota. Przykładowo takie rzeczy jak jakieś mapery, jakieś pisanie queryek. To są rzeczy, które mogę spokojnie sobie napisać, spokojnie się nad tym zastanowić, ale to mi zwyczajnie przyspiesza pracę. Jak mam na przykład konwerter jakichś danych, to zwyczajnie wpisuję jakiego DTOS-a, czy jaką po prostu jakąś klasę, czy request, czy inne tego typu rzeczy mam na wejściu, jaką klasę mam na wyjściu, no bo to jest po prostu deklaracja metody. Piszę, że metoda się nazywa na przykład convert albo toObject albo cokolwiek tego typu
i dostaję gotową treść, która praktycznie w 100% zawsze spełnia moje oczekiwania. Tak samo nawet bardzo dobrze Copilot sobie radził z pisaniem metod opierających się o refleksję w C#, bo pisałem taki całkiem, może nie jakiś mega złożony, ale upierdliwy konwerter słownika wartości na obiekty różnego typu, obiekty podanego typu. No i to wszystko się opierało właśnie o refleksję. I tam było dużo różnych case'ów, tak? Jakieś były listy, nie listy, kolejne słowniki i tak dalej. I tutaj Copilot bardzo fajnie to wszystko uzupełniał, kiedy ja na przykład mówiłem, że teraz jeżeli na przykład dane pole jest typu IEnumerable, to on mi od razu generuje całą treść tego case'a, który mi przekonwertuje na przykład obiekt typu object na konkretny typ IEnumerable, coś tam, nie? Więc to się super sprawdza, ale jeżeli dobrze opiszemy sobie nazwy metod, dodamy może jakiś komentarz, to bardzo, bardzo dobrze sobie Copilot radzi też z uzupełnianiem nawet jakichś rzeczy opartych o logikę. I co bardzo fajne, Copilot super sobie radzi chociażby z pisaniem zapytań w linku, więc tutaj bardzo fajnie to działa. Jeżeli tylko mamy gotową klasę, do której chcemy dane wyciągnąć, to świetnie sobie z tym radzi. Więc tutaj faktycznie bardzo mocno go wykorzystuję. To jest już praktycznie dla mnie takie samo narzędzie jak klawiatura i jak widzę IDE bez tego, to dostrzegam, jak dużo mi to po prostu ułatwia pracy. Copilot nie pisze mi logiki mojej aplikacji. Ja muszę wiedzieć, co robię, ja muszę rozumieć, co robię, ja muszę rozumieć wymagania, ale uzupełnia mi to pomiędzy, nie? Czyli robi tam taką nudną robotę, którą trzeba zrobić, bo te literki trzeba naklepać, a ja tylko definiuję, co ja potrzebuję gdzie. Więc to jest bardzo dobre rozwiązanie i to jest właśnie ten powód, dla którego mówi się, że AI czy Copilot zabiera pracę początkującym programistom, bo oni, jeżeli jesteście początkujący, to zwykle przede wszystkim piszecie właśnie ten kod pomiędzy, a z drugiej strony dlatego ja tak mocno podkreślam, że coraz mocniej warto iść i programiści coraz mocniej powinni ogarniać takie tematy związane z rozumieniem tego, co robią, rozumieniem wymagań, rozumieniem logiki aplikacji, bo kod się jakoś napisze, nie? Faktycznie bardzo mocno korzystam z Copilota do generowania kodu, bo on super się sprawdza właśnie do generowania tych wypełniaczy, które muszą być, a których nie chce się pisać. I nie mówię o takich wypełniaczach, które generujemy za pomocą IDE, no nie, bo to, że mogę sobie wyciągnąć nową klasę z jakiegoś tam podzbioru pool albo wyciągnąć interfejs czy coś tego typu, no to nie, no to jakby tutaj szanujmy się, to już mają nawet darmowe IDE, ale mówię właśnie o pisaniu takiego kodu, który już napisać trzeba, już nie ma do tego gotowego guziczka, a musi bazować w jakiś sposób na danych, które dostaje i musi bazować na przykład na pewnych elementach, które gdzieś tam się nastuka, nie? Więc czasami wystarczy napisać warunek w ifie, czy warunek w pętli i on od razu już wie, czy domyśla się, co tam ma być wypełnione pomiędzy. Więc to jest super narzędzie i bardzo, bardzo mocno z niego korzystam i jestem mega zadowolony, więc sądzę, że szybko z tego nie zrezygnuję, chyba że mnie zmuszą. Jeden problem, który ma Copilot i który też widziałem, że na Twitterze został mocno zauważony, to jest to, że Copilot bardzo nie potrafi wstawiać średników. Praktycznie nigdy tych średników nie stawia i tak sobie pomyślałem, że po prostu Copilot nie chce nigdy postawić tego kończącego znaku, nie chce być tym finisherem naszego kodu, nie? Nie chce postawić tej kropki na D i zamknąć całego zadania, tylko my musimy to zrobić. Jest to w sumie zabawne, ale jeżeli mam mówić o rzeczach frustrujących, to jest to jedyna frustrująca rzecz, że właśnie Copilot ma bardzo duży problem ze stawianiem średników, więc przez to czasami trzeba pewne poprawki w tym kodzie robić. Bywa też upierdliwy, oczywiście jako wtyczka do IDE, że czasami podpowiada w miejscach, kiedy w sumie nie bardzo to chcemy robić, no ale to jest kwestia odpowiedniego skrótu klawiszowego, żeby się go pozbyć na chwilę, także to nie jest jakiś bardzo duży zarzut. Także to są obszary, w których wykorzystuję AI. I jeżeli chodzi o to, czy mogę z niego korzystać w pracy, to wyobraźcie sobie, że klient ostatnio nam wprost powiedział, żebyśmy sobie korzystali z czego chcemy, że możemy korzystać z Copilota, możemy korzystać z ChatGPT, możemy korzystać z innych narzędzi tego typu. On jakby nie widzi z tym problemu, więc dlatego też mogę sobie tutaj teraz o tym mówić, że tak,
korzystam z Copilota do tego, żeby pisał kod, który normalnie sam bym napisał. I robię to po to, żeby przyspieszyć swoją pracę, no bo i tak ja muszę rozumieć, co robię i ja muszę wiedzieć, jaką logikę piszę, ja muszę wiedzieć, jaki na przykład wzorzec chcę zastosować, bo wzorzec będzie wymagać więcej klas, a Copilot mi wygeneruje po prostu te poszczególne klasy pasujące do wzorca. Ja muszę się zatroszczyć o to, żeby wiedzieć, co i dlaczego robię. No i tak samo jak właśnie wyciągam jakieś dane z bazy czy skądkolwiek indziej, no to mi ułatwia o tyle, że nie muszę pisać żmudnie tych wszystkich zapytań, tylko ładnie dostaję całość już pasującą do modelu, który potrzebuję. To jest trochę też nawiązanie do tego, co mówiłem na początku, że to jest temat kontrowersyjny, ale właśnie wprost mamy powiedziane, że możemy z tego typu narzędzi korzystać w projekcie. Z tego co wiem, to na przykład koledzy od utrzymania jakości chyba testowali, albo testują, albo w ogóle już zaczynają wdrażać jakieś narzędzie do testów automatycznych, które jest wspomagane przez AI. Więc nie wiem, czy tam generuje jakieś use case'y, czy generuje jakieś opisy, czy jakieś tytuły. Nie wnikałem w to, ale wiem, że też się to dzieje. Także faktycznie wykorzystujemy to. Nie tylko ja to wykorzystuję w pracy, ale ogólnie w projekcie z takich narzędzi korzystamy. To, do czego nie widzę zastosowania w przypadku AI i też w jednym z podcastów było wspomniane, że nie warto z tego korzystać właśnie w tym celu, to jest kwestia generowania testów jednostkowych. Bo problem właśnie z Copilotem, czy tam ogólnie AI przy generowaniu testów jednostkowych jest taki, że on wygeneruje po prostu testy, które pokrywają takie bardzo surowe, takie bardzo techniczne case'y, pokrywają takie bardzo wprost sprawdzenia, ale kompletnie nie mają wiedzy o tym, jaka tam ma za tym stać logika. I te testy, jak próbowałem generować, to było dużo testów, które po prostu testowały rzeczy na przykład w ogóle nieistotne, ale nie miały kompletnie pojęcia, że trzeba przetestować jakiś case, który będzie bardziej złożony albo bardziej nietypowy. Więc tutaj trochę mam wrażenie, że gdybyśmy używali Copilota do unit testów, to by było dużo śmieci zamiast faktycznie wartościowej treści. I myślę, że z tych dwóch rzeczy, czyli albo kod, albo testy, to myślę, że dużo więcej wartości będzie, kiedy programiści by pisali testy jednostkowe, a Copilot by generował im kod do tych testów jednostkowych. W sensie to, co pod spodem ma się dziać z logiką. To jest, myślę, że bardziej przydatny case. No i tak jak mówię, ja tu jestem raczej początkującym w tym temacie, więc jeszcze wielu rzeczy mogę nie ogarniać. No Copilot działa bardzo sprawnie, no bo bazuje na tym języku, którym się naturalnie posługuje, czyli na języku programowania. Z czatem GPT i DALL-E mam dużo większy problem i na razie mam wrażenie, że wypluwają albo śmieci nieprzydatne, albo wypluwają rzeczy strasznie miałkie i nijakie i nie bardzo dające mi jakąkolwiek wartość, bo trochę tekstu o niczym to jestem w stanie wyprodukować Wam w dowolnym momencie, w dowolnej ilości. Tak to z mojej strony wygląda. W takich case'ach wykorzystuję AI. Na pewno będę starał się znaleźć jeszcze kolejne rozwiązania, kolejne miejsca, w których to się przyda. Muszę zdecydowanie popracować nad skonfigurowaniem tego Whispera, żebyście mieli napisy do każdego filmu. Myślę też, że będę dalej się starał rozwijać w kierunku właśnie wykorzystania AI do generowania treści, bo na przykład raz mi się udało jakiś kawałek dokumentacji wygenerować z pomocą czata GPT, ale to był bardzo mały fragment, to była raczej jakaś tam definicja, którą tak trochę dla żartów wygenerowałem właśnie czatem GPT, nawet napisałem tam w komentarzu, że ten fragment jest wygenerowany, nie? Żeby tak było zabawniej, ale to wszystko i na razie nie znalazłem dla tego jakiegoś poważnego zastosowania, czy nie widzę, żeby to był poważny konkurent do tego, co jestem sam w stanie zrobić bez jego pomocy. Także tak to wygląda z mojej strony. Teraz oczywiście czekam na burzliwą dyskusję w komentarzach i na podzielenie się waszymi odczuciami z korzystania z AI w pracy. Do czego wykorzystujecie, jak wam się to sprawdza, jakie macie może porady, może jakoś jesteście w stanie mi doradzić, co mógłbym robić lepiej, co mógłbym robić bardziej. Bardzo chętnie o tym wszystkim poczytam. Teraz oczywiście też nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I zapraszam też do odwiedzenia wszystkich linków, które są w opisie, chociażby do dołączenia do Discorda, do którego właśnie link też tam znajdziecie. A na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!